Guys, lah mantap. Ah, dah. Sorry ass DJ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo baliak kito, Lempucar Media, Lintau punyo carito. Apo carito kito kali kini? Kito akan pai manjalo, masak-masak topi sanamal, dan mambuek gulai obui ikan sanamal. Sambil menonton videonyo, jan lupo tekan tombol like, share, dan subscribe ciek yo sanak. Selamat menyaksikan, semoga terhibur. Nyo awak kamek, tek kako kiro kamek lah, tek ko lai. Oi, wah. Tegaknyo apo jualnyo? Woi, woi, kini lah. Oh, ya, lu. Jantan apa? Yo, yang ke pantai. Iyo lah, jantan apa? Campur, ya. Campur. Sana, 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 sana. Itu ado kami di Palembang model tu, tu bacampur juo jo pantai. Jualnyo lah. Jualnyo lah. Banyak. Bas. Tangtu lah, ya. Satu, Mama. Bang Cangkuang makan, guys. Mama. Pakai, Din, Din, Din. Bersamaan, guys. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu urang Bali deh. Bismillahirrahmanirrahim. model tu, Mak, makan nak konyang, Mak, dia. Ndak tu bawa deh. Sariang. Sariang, Cak. Yo, so. Wah, dia mulai ya. Oh, sopo ah? Oke, yo mancing ya. Untuk kamera aku dia makan gitu. Ya, ya. Ya, lagi nanti yang gua juga makan. Sampai kanyang dia. Iya, guys. Wah, saya alah, kira. Guys. Pegang kuah. Lomak teh. Ini dia. Nak minta kuciang, guys. Ini kuah lomak. Ketek kadai bana ko. Ketek yang tadi lah kita. Makan ya. Makan, makan panjangan. Kalau tu untuang lah, bantu deh. Ikan untuang, ikan deh, Pak. Makan deh, Pak. Ko penutup, oke. Kopi panggang. Oke, wajah-wajah kau konyang lah ya. Nah, selamat lo tu malam. Kopi, guys. Sorry Ass DJ.